Latsho elogwijo masibulise kwembukeli ngalentsasa ngoku ke siyayisusa ocothozayo norhuqinyawo uza kuleqa izithunzi ngalawo ke lo mazi ndithi masibe sonke sibambe inkqubo ide kaloku kube ngulaa mzuzu wokugqibela sakuphathela konke ke okusemdleni wakho nesithe sakuchola-cholela kona kaloku sasitshilo kwaye mbukeli sisatsho nanamhlanje ukuba siza kuleqela intaka ekushiyayo ukuze ke ube kanti awuphoswa yenze i-SABC Plus ibe ngumhlobo wakho osenyongweni Jimlo ke ukhelosa kalubisi umadlongothi mazipha umamshukuma ndihambe naye uNadia. Nadia kunjani ntombi namhlanje? Ndiyaphila Nkosi, njani wena? Ndiyabulela. Nami ke mandizibulisele mbukeli njengoba setshilo ke unonkanyezi igama lam nguNadia Dambuza. Uzivele ke mbukeli sukufuna okanye uzame ukuba yimbila ngoba uza kothuka sele kophulwe. Uvimba wethu namhlanje uyaphuphuma uyachininika okwembiza epheke ugeme. Singawenzanga amade masithi kwaqo kumanqaku esiza kuphathela wona kule yure. Sisube imiphefumlo wabantu abathathu izikhukhula kumasipala wasenyandeni ukanti usaqhuba umba wokubanga kobukumkani bakwaZulu. Sinazo ke nezemidlalo imoyozulu njalo njalo kodwa kwangoku masijonge ezihamba phambili. Sakhangela ke ngokusukela phezolo oko sancama late phangabo 5 saphinde sabuya namhlanje phangabo 27 sakhangela sisakhangela nangoku. Imvula ezimandla ezithwaxe iphondo laseMpuma Koloni zishiye umonakala umandla kwezinye iingingqi zeliphondo. The late Queen's will was read. He immediately president is can no longer be. Izintombini zethu zomhlanga uphathi wohlelo engibambisene nayo uhlelo sithanda ukuthi silo samabandla. Ityala lokususa esihlalweni ukumkani uMisizulu kwaZwelithini elifakwe ngumninawa wakhe uNkosana uSimakade kaZwelithini liyaqhubeka kwinkundla ephakamileyo yasePitoli namhlanje. Sanibonani babukeli, gama lami uKhelo. Cela nichubekeni nibheke Ekhaya Jikelele njengoba banilethela izindaba, ezemidlalo ne-entertainment from Monday to Friday. Asibonge. Danko. Ukumkani uMisizulu kaZwelithini unelungelo yokuzalwa ukuba abe ikumkani yesizwe samaZulu njengoko isizwe samaZulu samlobola umama wakhe ukumkanikazi Mantombi. Sisazi ukuba ngenye imini uyakuze azale uyakungena ezihlangwini zikayise ukumkani uGoodwill Zwelithini. Oku kuthethwe ligqwetha likamongameli uCyril Ramaphosa uAdvocate Marume Moerane nogxininise ukuba usapho lakomkhulu zange lusifake isikhalazo kumongameli ngethuba iphakathi elikhulu umntwana wakwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi ecebisa umongameli ukuba atyumbe ukumkani uMisizulu njengekumkani yesizwe samaZulu. Igqwetha likamongameli Ramaphosa lixoxe ngelithi isigwebo sikaJaji Mjabuliseni Madondo sokuba umsitho wokuthanjiswa kwakumkani Zwelithini ungaqhuba sasebenza ngethuba umongameli etyumba ukumkani Misuzulu kaZwelithini. Eligqwetha likwachaze ngencwadi yabhalwa ngunina wekumkani ukumkanikazi Mantombi ebongoza indlovu ukumkani bamaZulu ukuba ixhasa ukuphakamisa kwakhe igama likamntwana uMisuzulu kaZwelithini njengoma kangene njengekumkani elandelayo. Therefore, given that the judgment and order of Justice Madondo was in full force and effect when the President took the impugned decision, it must follow, we submit, that the President was entitled to rely on the representations made by Prince Mangosuthu Buthelezi when the President issued the certificate of recognition on the 16th of March 2022. Izolo igqwetha likamntwana uSimakade kaZwelithini Zulu lixoxe ngelithi
kwakungamelanga umongameli atyumbe umntwana uMisuzulu kaZwelithini njengoko kwakusabheniwe kwisigwebo sikaJaji Madondo. Ukanti igqwetha likakumkani Misuzulu kaZwelithini liyikhabile lo ngxoxo lisithi ezo zicelo zezibheno zakhatywa inkundla ephakamileyo yezibheno. One of the issues which is certainly pertinently raised, and in 99 he says, none of the queens who are the wives of the late Isilo is the mother of Prince Makadi. He was born of a spinster, as his mother had never married the late Isilo, and he cannot, therefore, under customary law and traditions, oust the children of the great wife and of any of the other queens. He has therefore no basis for contending for the throne at all in terms of the Zulu customary law and custom. Ngomso lusuku lokugqibela lokuphulaphula koluzengezenge lwetyala. Ozibisa ngokuba ngumntwana olondiwe phezolo udize kwinkundla ephakamileyo yasePitoli ukuba kukho iingxoxo eziqhubayo zokunika ingonyama uMisuzulu ikhulu lezigidi zerandi ukuba ibeke phantsi intambo kungene unkosana uSimakate. Abo bakwicala likangonyama uMisuzulu bebevutha ngumsindo, kanti ke iSABC ithumele intatheli yayo uKelvin Dludla ukuba aqulunqe elinqaku lilandelayo. It was read publicly. It's not, that gets us into murky grounds. The process of settling in, let's put it that way, which also involves Imvula ezimandla ezithwaxe iphondo laseMpuma Koloni zishiye umonakalo omandla kwezinye iingingqi zeliphondo. Kusweleke abantu abathathu kwiziganeko ezohlukeneyo kumasipala waseNyandeni. Umama ozithweleyo kunye nomntwana wakhe bawelwe yindlu basweleka kwilali yaseRainy Village ngaphandle kwaseLibode. Umfundi oneminyaka eli-14 usweleke emva kokutshona kumlambo Impompo kwilali yaseMaqabevu eNgqeleni. Abahlali basenkumandeni baphuma ingqina bekhathazeke benjalo bayakukhangela umfundi odukileyo. Susela oko kurhaxe ukhanyisa Mdlangazi izolo bavele baphuma ingqina ukuza kuthi kangoku kusabhaqwe ijezi yakhe yesikolo ngasemlanjeni. Sakhangela ke ngokusukela phezolo oko sancama late phangabo 5 saphinde sabuya namhlanje phangabo 27 sakhangela sisakhangela nangokangangoba abanye basehlile bathe bayoncama emdumbi. Omnye umfundi ozibonele ngawakhe esiseleku usinde ngokulambisa naye ekurhaqweni ngethuba ezama ukuhlangula uMdlangazi ukanti isikolo sonke sikhwanqisiwe yile meko. Wendibale ngithole xepha khona indawo edibana amanzi asuka ngenhla ndabe ndiziphosa nami emanzini benzama umbamba imane ndibamba naye kufaka ngaphansi ngayiloo nto. Usapho lukaKhanyisa luthi alusenathemba lakumfumana esaphila kodwa umnqweno wabo kukufumana umzimba wakhe ayekungcwatyelwa kowabo kunomadolo. Ayilothemba ngale ndlela sive ngayo ukuwa kwakhe emanzini uba singamfumana ephilile kodwa besirhalela ukuba singamfumana umntu wethu. Ayikokokuqala kusweleka umfundi kulo mlambo. Ngo-2013 umfundi one-14 leminyaka ubudala warhaqa wasweleka emva kokuba ewe esikha amanzi kulo mlambo. Susela oko abahlali basenkumandeni oko besenzisa imbonono kurhulumente ukuba abakhele ibhlorho kulo mlambo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude enkumandeni eNgqeleni.
Abaqhankqalazi eWest Bank ePalestina babambe imisadulo ngelixhasa amaPalestina kwingingqi iGaza. Oku njengoko luqhuba ungquzulwano phakathi kukaSirayeli neHamas. Ngolwesihlanu uSirayeli unike abahlali abangaphezulu kwesigidi kumantla eGaza umnyinyiva wokuba babaleke kwindawo yabo phambi kokuba uhlasele kuyo. Ukanti iHamas ifunge yamuncintupa ngelithi iza kulwa kube mdakisali yatsho ibongoza abahlali kuba bangayindawo. Umbono wabantu abanxungupheleyo kumkhwezo iRafah phakathi kweJiphetha nePalestina abantu beyibaleka eGaza. And I came to visit my family, my sister, my brother, and I just like before the war like couple days, and I want to spend like two weeks with my family here. iRafah iphakathi kwencam yeSinai neGaza elawulwa yiHamas lufuneka ngamandla uncedo loluntu apha. The humanitarian situation is one which of course we're concerned about and that I've raised in all the calls and interactions I've had with other leaders from across the region and in particular making sure that we can try and get the Rafah crossing open. That will ease the humanitarian situation. Ubunkokheli beHamas bumile kwelokuba abuzukugoba uphondo. لا تتوقفوا بل واصلوا استمروا. Do not stop, continue. Keep on supported by all components of these societies, Arab and Muslim. Kusenjalo iMelika ithi inako ukuhlangula abemi bayo abakwaSirayeli nezihlobo zabo ngolwandle bephuma ngeNorthern Haifa. Abantu abathathu ababekwa ityala ngokulahleka komntwana ngo-2022 kwingingqi yaseMabunga bajamelene nabahlali abasisifungo umsindo. Oku emva kokuba inkundla kamantyi iZanani inikeze ibheyile ye-5,000 komnye wabatyholwa ngolwesihlanu. Kwiveki ephelileyo uRudzani Mahanelo oneminyaka osibhozo walahleka ngoNovemba kunyaka ophelileyo esendleleni eya kwivenkile yasekuhlaleni akakafumaneki kunangoku. Abatyholwa abathathu kuquka utata utshate nonina womntwana babanjwa besoyanyiswa nokulahleka kwale ntwazana. Kokushiyekileyo oku kwipomakazi elinamagumbi ali-12 lomnye wabatyholwa abahlali abadandathekileyo bafudule bayokuhlasela ezi zindlu ngokuhlwa kwangoLwesihlanu. Ezinye zezinto zabo kuquka ifenitsha neempahla zokunxiba zitshiswe zangamathuthu. Abahlali bakholelwa ukuba umtyholwa okhutshiweyo bekumele usagcinwe eluvalelweni. Uthi njengabahlali banxunguphele basazibuza ukuba ukhutshwa njani ummangalelwa buselubala ubungqina bokummangalela. Uthi baxhalabile. Uthi abantu bonakalise batshisa ezindawo zokuhlala nanjengoko bekholelwa kwelokuba ubulungisa abuzi apho kufele khona ithole. Inkundla ivile ngokubandakanyeka kwabatyholwa kodwa omnye wabo ngolwesihlanu uye wakhutshwa. Bathi kwesi sihlandlo abakawufumani umkhombandlela ngabatshise izindlu. Lo gama umama kaRudzani Mahanelo uthi usenokholo ngakwinkqubo yezobulungisa. Uthi elityala lithatha ixesha unokholo ngakwinkqubo yezobulungisa yaye ukholelwa ukuba abamangalelwa baza kutshutshiswa ngabakwenzileyo ekugqibeleni. Abatyholwa baza kuvela kwakhona ngolesine kwinkundla kamantyi iZanani. Ukanti ke abakwantsasana basiza kuphefumla ngesenzo sabahlali sokutshiswa kwezindlu. Mawethu njengoba besisitshilo ekuqaleni uvimba wethu uyaphuphuma kodwa kwangoku masiqale evenkileni. Owayesakuba yintshatsheli yoMzantsi Afrika kwijavelin uSunet Low ngoku uzimisele ukuzenzela igama kumdlalo weqakamba welizwe. uLow owaphumelela imbasa yesilivere kwimidlalo yeOlimpiki yaseRio de Janeiro eBrazil kwiminyaka esi-7 eyadlulayo usandal uzibandakanya neqela leqakamba leLions eRhawutini.
I just want everyone to feed off me. I always come with a smile to training and to show them doesn't matter what your age is and that you can enjoy your cricket. And I think I'm very blessed to be healthy. And I just wanted to show everyone that anything is possible. So I set out for myself the next 3-4 years. I think I'm for sure conditioned enough to keep going, to keep fighting. I want to put on that green helmet. That is something that I really want to do. And if I start with something, I finish with it. And that is what I want to do. And that is what I want to achieve, is to play for South Africa. Ake Mukeli siqola siqonqotha kanjalo ke isiqendu sethu sezemidlalo masipasivenkileni Nadia. Baske sibhatala amatyala kudala sithetha. Siyabuya mbethuna sikungekudala hlala nathi. Sibambe ngazo zozibini ngokuba uhlale nathi ngalentsasa sihlabela mgama Mbukeli novimba wethu. Zininzi ke indawo ezonakeleyo kumasipala ombaxa weBuffalo City kwiphondo laseMpuma Koloni njengoko kaloku imvula ibethe ngamandla. Kukho ke indlela eziye zagcwala amanzi kwaye ke ezinye izindlu zibonakala zidade emanzini. Isithethi ke salomasipala uSamkelo Ngwenya uthi ibhunga elijongene nentlekele lixakekile lizama ukunceda apho kufuneka khona uncedo. Sinaye ke pha kuZoom kwaye ke uza kusixelela ngakumbi ngale ntlekele kwaye ungakanani umonakalo othe wadaleka. Mnumzana uNgwenya masikubulise sikwamkele kwinkqubo yethu Ekhaya Jikelele. Sibambe ngazo zozibini ngokuba wenze ixesha kunye nathi. Kulisa ndabulisana kuye wonke umuntu osibukeleyo. Mnumzana uNgwenya ndicela nje usobele umfanekiso kumbukeli. Ngaba mhlawumbe injani imeko ngoku emva kwezanyonyo zemvula? Imeko noko iyathembisa kakhulu. Izizantyalantyala ezithathe iveki ezimbini. Kodwa ke nje sivuka namhlanje siyakubona bana ingathi ithilile. Nto leyo izawusinika ithuba lokubana sikwazi nokubana sitshayele. Bakhange sifumane ithuba lokubana nina apha kwelimandla waseMonti kuba okokunyetha imani bengathi ngaqabula kodwa iqhubekeke. Sicimba fanele ke elithuba lanamhlanje lizawusinika into yokubana sikwazi noko lokubana sitshayele silungise indawo ezonakeleyo ngakumbi. Usathetha ngoba mhlambe kukhona indawo ezonakeleyo. Xa uqikelela ingaba mhlambe ungakanani umonakalo othe wenziwa zezimvula? Iwadi ezichaphazelekileyo kakhulu zilishumi. Eyona wadi ke ithe kanti yabe ichaphazeleka ngamandla la mmandla wakwa ngo-2 no-6 yona iquka ingingqi yaseDangen Village. Eyona nto ibangela uba kube njalo ke phaa into yokubana kukho amatyotyomba amaninzi kwaye izindlu zakhona ezakhiwe ngokungekho semthethweni nezinformal zisemgqobhozweni. So amanzi amaninzi angenile apho. Kodwa ke nakwezinye izindlu zikhona izindlu ezingenwe ngamanzi. But eyona into esiqondayo ubana isichaphazele kakhulu kweli candelo lasezindleleni kuba siyafumaniseka ubana iindlela zethu ezigcwele ngamanzi kwaye ii-bridges zethu umzekelo kwezaa ndawo zifana nako-Scenery Park ezigcwele ngamanzi, nto leyo ibangela ubana ichaphazele kakhulu abantu abaqhuba ezindleleni. Eyona nto ke ngoku ibuhlungu nesafuneka siyijongisise kakhulu into yokubana kwicandelo lezamanzi laa mmandla waphaa koBhisho koZwelitsha koDimbaza lusuku lwesithathu engenamanzi. Sizama ke ngokangangoko sinakho into yokubana simpomba amanzi phaa kuba abantu bakuthi bakwelaa cala bachaphazelekile. Ngokwemibane ke nakwezinye izinto noko amaqela ethu sikwazile uzilungisa ezo zinto. Sijongene nezo zinto ke ngokwangoku. Kuba bendisazobuza into yobana xa kunengxaki yamanzi uyafumaniseka into yokubana oko kuphinde kuchaphazele nombane kananjalo. So kuyachulumancisa ke into yokubana mhlawumbe niyichophele ezithendeni kwaye niyazama ukubana nikhawulelane neengingqi ezithe zachaphazeleka. Kwingxoxo ke ebesiye sabanayo Mnumzana uNgwenya uye wabalula ukuba kukho umntu othe wabe kanti niyamhlangula ebesemotweni. Ingaba bekwenzeke ntoni kweso siganeko? Yenye yezibhlorho ezisezantsi kakhulu nethanda uba uyasihlupha kuba ayiqali into yokubana ibe kanti isuba imiphefumlo yabantu. Izolo ke kuye kwenzeka into yokubana kubekho ndiyafuna ukuthi umntu oyideleleyo awundlela ibhlorho amanzi akhoyo ngakuyo. But ke xa ingena ngebhaki yakhe ngelishwa lakhe kwabana amanzi ayamdudula. Ngokwenhlahla ke sinayo into yokubana nangona nje imoto leyo eyaphequka yahamba umandla ihamba edamini lapha waseNaweni, iindadi zethu ziye zakwazi into yokubana zisebenzisane kunye namapolisa, sakwazi into yokubana siyitsale imoto siyihlangule
bakwazi kwakhona into yokubana siwusindise umphefumulo womqhubi. Into leyo ibangela into yokubana siyivalile laa bhlorho kwaye kwakhona siyabacebisa abantu bakuthi into yokubana bangankweli kwibhlorho nokuba ingathi uyawadilela amanzi uba uzokwazi ukuwava umthamo wawo. Into leyo ibangela into yobana kwenzeka into ezilelwa hlobo. Ziliqela ke bridges ezinjena nezitrato ezinjena bangabe ngumqhubi ubona ingathi kukho amanzi asendleleni and awuqinisekanga ngaloo nto leyo and uyabona ubana amagosa abekho bayivale jika soba sangena okanye siyawuba ngomnye wabantu esibabalayo into yokubana basutywe imiphefumulo njengale ndoda isinde izolo. Sisathetha mnumzana uNgwenya ngemiba yebhlorho siyabona into yokubana ezimvula okanye ezizandyondyo zemvula zizachaphazela nemimandla yapha kumasipala waseNyandeni kwaye sithe xa siphawula siyeva into yobana abahlali bayakhala kwaye kubathi kudala bebongaza kurhulumente into yokubana bakhelwe ibhlorho. Ingaba mhlambe nakulo masipala wakho yingxaki leyo yokuba mhlawumbe abahlali bebongoza into yobana bakhelwe ibhlorho? Ingaba ubangaba mhlambe ibhlorho bezisezingeni esingatsho into yokubana noko abantu bayakwazi uhamba besizawubona umonakalo ofana nolhlobo? Balekile kakhulu into yebhlorho kwaye nokuba ikhona ibhlorho bekwibhlorho isemgangathini mane ivavanywa. Umzekelo kwelethu icala ibhlorho ezisezilalini ingakumbi ziyathanda ubana ngaba ziyathanda ukusokolisa. Ifuna imali ke loo nto leyo kwazi izinto esizama uzikhawulezela kodwa siyabona into yokubana ezinye zeebhlorho ezisinazo azikwazi ukumelana nomanzi anetha kakhulu. Yaziqonda ke iveki ezimbini ithetha ukuthi kufuneka kanti loo bhlorho iphezulu kakhulu. Bhlorho ayihamba imoto kuphela ngamanye amaxesha kuwela abantu. So yena nto ibalulekileyo nengamandla into yokubana xa kukho into lolu hlobo okanye imeko lolu hlobo uthatha isigqibo sokubana bangaba ikakhiwa ibhlorho kuloo ngingqi kuqunyanyiswa yonke into nyanzelekanga abantwana abaye esikolweni okanye abantu bawele ibhlorho ibe imeko engekho ntle. Kulethu kwicala ke siyazazi zeziphi iingingqi kusafuneka sakhe kuzo ibhlorho kwicandelo lasezilalini ingakumbi kulaa mimandla yakoqonye. Kodwa kwakhona nalapha kweli cala laseMonti siyazazi into yokubana zeziphi ibhlorho ezinobungozi kwaye zisafuna into yokubana zinyuswe okanye sizame into yokubana bekho into engenye yokwenza i-drainage. So abantu bakuthi ke siyabakhuthaza amaxesha noba ulapha umntu kusenyandeni bangabamanzi awaqondi kahle ngendaba yebhlorho ngcono ungayi okanye ungayenzi loo nto leyo kunokubana uthathe i-risk lolohlobo. Ingase ningabe kanti niyakhawuleza kuba asifuna ukubona esasehlo sithe senzeka pha kwiphondo lakwa KZN kuba kaloku naxa mhlambe nizawuthi abantu bangaweli abanye abantu kunemiba yemisebenzi ngapha siyaqonda into yobana last year abantu balahlekelwa yimisebenzi kakhulu ngenxa yalomba. Siyathemba ke into yokubana nizawukwazi into yobana nikhawulezise. Ingaba mhlambe aba bathe bomakushakelwa zizindlu niye nabasaphi ngaba mhlambe kukhona apho nibabeke khona? Wethu ucandelo lethu lezindlu sinayo into yokubana mhlawumbi igali lakho liye langenwa ngamanzi okanye akwazi ukuhlala sikunike i-options yokuqala into esikwazi uyenza into yokubana sikujongisa into yokubana sinawo amaholo akhona kufutshane uba ngapha unazo izalwane nezinamane zethu. Into esayifumanisa yakudala into yokubana abantu baye baphinde bafune ukuphinda babuyele kulaa ndawo. Siyasebenzisana ke nephondo lethu laseMpuma Koloni ukwenzela uba sincedisana abantu abadisplace sibathathe sibafake emaholweni okanye sibanike ingubo kanye nezinto zokutya de imeko yabo ibe ngcono. Siphinde kwakhona sibanike imaterial because ayincedi into le nto yobana singayide siyivume into yobana izindlu ziyafuneka kakhulu kwaye aba bantu bazawuphinda bakhe kwaye kubonakalelwe. Sizame into yoba sibakhuthaze into yobana basuke kulaa ndawo. So kulethu icala ke sithe xa sehla senyuka sabakhangela ke iifemeli ezilolo hlobo sancedisana nazo kakhulu. Le nto siqondayo ubana now that kuthila namhlanje izawuba lithuba lokubana ke ngoku sizame into yokubana baphinde bazame ukwakha kodwa sizame into yokubana bakhwe kwindawo engeyiyo kunye nothi liya laa mixhobho zobakha kuyo. Usathetha ngokwakha ingaba mhlawumbe umntu uye wazibhaqa ube kanti uwelwa yindlu okanye kwenzeka mhlawumbe isiganeko esibumila bunje ngenxa yesimo sezulu ingaba mhlawumbe ningumasipala nincedisana njani? Ingaba yena uzekhale ngokunokwakhe okanye kukhona apho nincedisa khona ningumasipala? Ndafuna ukutsho into yobana sesithanda ukuyiqhela le nto yezimvula kwicandelo lethu kuba ngoku sesiganeko sesine okanye sesihlanu lonyaka okufumanise ukubana sixakene nezantyalantyala imithi iwele ezindlini amaphahla yaphaphatheka okanye amanzi angena kwabanye engenazifo. So eyona nto siyayenza ngoku sinamaqumrhu ayaziyo into yobana makwenze njani apho kodwa yonke iwadi lapha eBuffalo City zoyi-50 zinayo uceba. Yeyona ndlela esikholwayo uba sisebenzisane lula ngakhona leyo kuba uceba nguye ohlala kuloo ngingqi kwenzela uba sikwazi into yokubana xa eye wayalelwa yena
sisebenzisana namagosa ethu sifumana iinkcukacha zalo muntu wehlelwe loo nto leyo sikwazi into yobana simfake kwilist yethu apho sakwazi ubana sikwazi ukumncedisa. Ewe ke kodwa ke khona ngamaxesha abathile akathethi ukuthi ubana uzawutsiba abe ngokuqala kuba kaloku ityhu isekhona yabantu abasofuna ukwakhela izindlu kodwa siyakwazi ukwenza le nto kuthiwa zii-temporary houses apho imeko ikhona. And uba wena kuye mhlawumbi indlu yakho yonakelelwe uaplayele ke kwinto zethu ze-relief nalapho sakwazi ukuncedisa khona. Ingaba sinjani isimo sezulu abantu mhlambi abangathi basilindele ngokwengxelo ze-South African Weather Service yaqonda into yokubana mhlambe ebutsheni bale veki beye baxhobisa abantu ngakumbi ke kummandla wapha kompuma koloni into yobana baze baqaphele nokuba mhlambe bangaweli imilambo. Ingaba abantu yintoni abangayilindela kwezi veki okanye kwezi ntsuku zizayo? Thetha rhoqo nezanuse kuba ke imeko yethu ile ikwazi nokubana kuvuke kungathi kutyhilile njengangoku kanti malanga kuza kunetha. Siyacinga bafana bana kwezi ntsuku zimbini zizayo iza kuqabuka kodwa kwakhona besebesisixelele into yokubana ikhona i-cold front ezayo esicinga bafana uba izabe ikhona lapho kuqala lethu ngempela-veki. Nto leyo ithetha ukuthi abantu bakuthi bajonge ii-warnings esabe sizikhupha sizama usebenzisana kwakhona into yokubana bangabuyebuya le meko senze njani na. So ngamaxesha onke eva sikhupha warning ba into ebalulekileyo kule nto yokubana abantu balumkiswe kuse-early ukwenzela uba bayazi into yoba benze njani na. Kodwa ke seyisicacile neseyibonakala into yokubana le ngingqi yethu yaseBuffalo City izaba manzi kwaye izaba trotro kweli hlobo siya kulo. So ithetha ukuthi ke loo nto leyo kufuneka sihlale sizilungiselele nathi singurhulumente nabo bahlale kwelabo icala sesami uyazi ubana intoni masiyenze xa imeko izawunetha kuba ihleli iseza kunetha ngokohlobo sibona ngalo imeko zozulu ezihamba ngayo kule mimandla. Esayiso siganeko sokuqala siyaqonda abana mhlambe isimo sezulu esinje senzeka rhoqo. Ungathini mhlambe kwabo bathi unobangela woku kungabikho mgangathweni kwezakhiwo zikamasipala? Ingaba ikwisimo esinjani imibhobho yenu ehambisa amanzi? Imibhobho yethu ifumene ucinizeleko kakhulu ingakumbi le isezindleleni. Eyona nto ingamandla laa nto yokubana abantu bayalahla phaya inkunkuma sekuthi xa kunethayo kwenzeke laa nto into yokubana icinge phaya la manzi aphele ephumela ezindleleni. Yiyo nto ezinye ii-bridges indlela ziphela zibe nalaa nto kuthiwa zii-floods zinezantyalantyala kufuna sibana zikwazi ukuhamba. Sibonile kakhulu umzekelo uba izitrato siphele simane sizivala ziliqela kakhulu kwecala semonti zikhona ezithile beziphakwe lecala semdantsane nakulaa mmandla waseqonce. Into esiqondayo into yobana ke ngoku kawufuneka xa sifumana ithuba sizame ukwenza laa nto kuthiwa siyogugulula phaa but sizawugugulula kude kuthini. Nto leyo ibangela ubana kwawufuneka sizame ubongoza abantu bakuthi bangalahli phaa ezidreyinini kuba kaloku iyasichaphazela kakhulu loo nto leyo nemibhobho yethu ehambisa amanzi. Abantu bakuthi sibabongoze uba bangalahli phaa ezidreyinini because iye ihambe ithi xa kukho imeko lolu hlobo isichaphazele. Yiyo loo nto ke kukho iindawo ezingenamanzi uba loo nto leyo iphele yachaphazela neento zemibane benzima kumpompa. So nathi singumasipala sinalo laa xanduva lozama ubana siyikline imibhobho kodwa ke nabantu bakuthi nabo siyababongoza into yobana badlale indima bangalahli inkunkuma emibhobhweni. Kukho nesikhalazo sokuba mhlambe xa kuziwa kwimiba yokumaintaina le mibhobho nijonga kakhulu kwiindawo ezisedolophini nilibale kwiindawo ezisemaphandleni ezilalini nasezitownship. Ingaba yileyo inyani? Ayinabunyani kakhulu kodwa ke xa sekunetha olu hlobo ubona umonakalo uyoqonda into yokubana mhlawumbi kuyawufuneka sizame utshintsha indlela yethu yokwenza kuba kaloku neendawo ezisezilokishini nazo ziyachaphazeleka kakhulu. Eyona nto ingamandla ebalulekileyo ingakumbi kujonge ngemibhobho into yokubana sijonge ithini imithamo yeemoto ezihambayo kuleyo ndlela. Phela ukuthi loo ndlela leyo sizawuyenza ke ibe yi-priority kuba indlela exhaphakeleyo kakhulu ekuhanjwa kuyo yona nto ifuneka iimoto zizawukusebenzisa ingakumbi kwezaa ndlela zinkulu. Umzekelo iQumza highway emdantsane zindlela esizixabisileyo ezo. Ezaa ndlela ziphaa kummandla waseqonce nakoobhisho ooGinsberg nakoozwelitsha at least ii-main roads sizama ukubana senze kangangoko. Nangona ke sesitsho nalapha eMonti mhlawumbi ke khona obunyani andifuna ukuthanda ukuphikisa kakhulu kuba kuthi konetha ibonakala into yokubana into ebeyikade niyenza ngoba inganethi iziphumo zayo zithini na. So kwelethu icala into esiyiqonda siyifundile into yokubana sizawukudolo senze uba sizame ukuklina kwezi ndlela kukunye ezi ziqubu ezisezilalini ukwenzela ubana yonke le nto xa ichaphazelekele imeko kungabikho bantu babonakala into babachaphazeleka kakhulu kuba behlala kwindawo enje babe abanye noko at least bekwimeko ebhetere.
Xa siyisonga le ngxoxo mnumzana uNgwenya, ingaba mhlambe ukhona umyalezo ongathanda into yokubana udlulise ebantwini bakule ndawo, ingakumbi ke kwaba abaqhuba imoto, kwaye uye watsho ngaphambili into yokubana nizawuqhuba ninikeza izilumkiso kubantu. Ingaba mhlambe abantu abathi mhlambe bona banezikhalazo okanye banengxelo bafuna ukunikeza umasipala, nifumaneka phi njani? Into ebalulekileyo kubahlali baseBuffalo City into yokubana masenzelungiseleleni ukunganethiyo kwenzela ubana kuthi xa kunetha ube ngokwimeko yakho ibhetere. Bangaba indlu yakho uyakwazi ukuvula ifolosi okanye uyawajonga amanzi, umzekelo kwezi mvula zigqibonetha ngoku into nendlu kuyafuneka seyibona izinto endawo ezivuzayo nezinto makazilungise. Singekafiki nje thina singurhulumente ibana into lobana wenza njani na. Into ibalekile kwakhona abantu abaqhube ezindleleni kwizilumkiso zethu zonke sizikhuphayo, ungakhe ulinge uthabathe irisk okanye ucimba uzalithatha ithuba lokubana ugqithe ngapha kwalo meko leyo. Kwaye kwakhona ubangaba mhlawumbi ngomnye webentu abathe ngelishwa abachaphazelwa yile meko, siyakubongoza into yokubana uxhumane nathi singuBuffalo City, ufonele i-call center zethu, ufonele amagosa wethu okanye kubekho into ephumayo yakuceba wethu. Sikhona namakhasi onxibelelwano, amagosa ethu sisebenza mhla nezolo benze bana nantoni neyenzekileyo sikwazi ukusondela kubantu abalekile xa kwenzeke inhlekile into yobana sifikelele sinyane kunawe. Kodwa ke abantu mabahlale beqaphele, kodwa mabangothuki kakhulu kuba le nto siyitsho into yokubana into eza kwenzeka ingakumbi kolu hlobo silwa kulo, kwafuneka ke sizame ukusebenzisana sinyamezelaneni. Sibambe ngazibini ngexesha lakho sithemba into yokubana noko abahlali baseBuffalo City bathe qha emva kwale ngxoxo. Inkosi kakhulu. Inkosi yabulela. Lowo ke mbukeli besincokola naye nguye umnumzana uSamkelo Ngwenya osisithethe somasipala oMbaxa iBuffalo City. Besincokola naye ke malunga neemvula ezithe zathwaxa sisixeko zashiya ke zidale umonakalo. Singathanda kaloku nathi mbukeli Ekhaya Jikelele sikubongeze mbukeli uba ngaba mhlawumbe useBuffalo City nakwiziphalo kuqiniseka into yokubana mbukeli ukhuselekile, nabaqhubi siyathanda ukubabongeza into yokubana baqhube ngononophelo. Kananjalo ke uba ngaba uhlala kufuphi nemilambo, qiniseka mbukeli into yokubana awuweli konke kwaye uthe gqolo ujonga kaloku isimo sezulu uqinisekisa mbukeli into yokubana ukhuselekile kwezi zanyonyo. Masithi qhwi sibhatala amatyala siyabuya ungaqushuqushalaze ubukele Ekhaya Jikelele. Mbukeli masiphinde sikwamkele kwakhona usabukele Ekhaya Jikelele. Sele kungaphaya kweminyaka emibini kususela ukukhothama kwekumkani yamaZulu uGoodwill Zwelithini, kodwa usapho lobukhosi lakwaZulu luseneyantlukwano xa kuthethwa ngalowo kumele axhozule imikhala esihlalweni. Oku kuzemva kokumkani uMisuzulu kaZwelithini owaziwayo nosele ekuso esihlalo, kodwa abaninawa nabakhulu bakhe inkosana uSimakade nobuzabazi kuquka malunga osapho lobukhosi bakwaZulu baya kuphikisa oko. Sithetha nje inkundla ephakamileyo kwimpuma yeRhawuti imamele isicelo esiziswe yinkosana umbonisi ebambisene nenkosana uSimakade ngokungumfo ozalwa nokumkani esesihlalweni isilo uMisuzulu. Inkosana uSimakade le ibanga ukuba yona yafaka esiswini songasekhoyo ukumkanikazi uMantfombi Dlamini ngokungumama wegazi wekumkani uMisuzulu. Namhlanje ke siyabuza kuthetha ukuthini ukufaka esuswini. Ukuhlalutya ngalomba nzulu siqhagamshela ngeqonga likaZoom nengcaphephe yemiba yesintu uGqirha uGugu Mazibuko. Gqirha Mazibuko masikwamkele kwekhaya Jikelele. Nginibingelele nonke Ekhaya Jikelele nabo bonke ababukeli. Enkosi ngosinika ixesha lakho. Gqirha Mazibuko ngokwesintu ingaba kuthetha ukuthini ukufaka esuswini? Ngibonge ukuthi ungimeme ngibe ingcenye yalolu hlelo. Ukufakwa esiswini komuntu noma komntwana kuyisiko elijwayelekile elenziwayo isizwe samaZulu. Into eyenzekayo eyokuthi nakuba ngizokwenza kunabi ngithi kwenziwa emindenini yesizwe engeyona yasebukhosini, kuyenziwa futhi
kakhulukazi ebukhosini inhloso enkulu noma okuyisona sisekelo sokuthi umuntu ufakwa esiswini uma ngabe kuleyo ndlu kwentuleka ubulili obuthile. Ake ngenze isibonelo sokuthi nginamadodakazi odwa mhlawumbe aze abe mathathu noma abe mane, bese ke kodwa uthola ukuthi lapha ekhaya akekho umntwana owumfana. Kuyaye kube khona ke ukuthi kube nokuxoxisana ukuthi ukhona mhlawumbe indodana ethile ekhona okuyiyona okungenziwa isiko lokuthi ifakwe esiswini sami ukuze ngikwazi ukuthi ngibe nendodana. Uma ngabe ngikhuluma ngomuzi nje ojwayelekile wesintu, ngikhuluma ngokuthi kwesinye isikhathi bekwazi ukuthi khona imisebenzi mhlawumbe eyenziwa izingane zabafana kakhulu emakhaya. Uma ngabe ngingenayo ingane ezokwenza leyo msebenzi bese kwenziwa ke lelo siko. Uma ngabe sesifika ke nakhona endlunkulu bekuyisiko elenziwayo lelo, kepha uma ngabe kuukuthi kuleyo ndlu ayikho ingane yomfana, uma ngabe kuukuthi ke kwenziwa lelo siko, umndeni ngokubanzi uyaziswa ngoba kusuke kuyinto ebucayile osuke kufanele yaziwe futhi ibikwe nakuzo inyandezulu ukuthi kukhona umcimbi ozokwenziwa wokufaka umntwana othile esiswini mhlawumbe sikandlunkulu othile. Uma ukwenzeka kuba ukuthi uyafakwa ke umntwana kuleyo ndlu, kodwa lowo mama unazo ezinye izingane zabafana, ngeke ngenze isibonelo, angeke aba inkosana kuleyo ndlu, kepha uba ngasekugcineni ngoba usuke evele ekhona amadodana noma abantwana babafana abakhona kulelo khaya. Yephi mhlambi imigaqo egqityiweyo nezithethe ezifanele zilandelwe ukuze kufezekiseke ukufakwa esiswini somntu? Uke walahleka kancane, angazi noma inetwork, ngisacela uphinde umbuzo. Yephi imigaqo efanele ilandelwe nezithethe ukuze eli siko lifezekiseke lokufakwa kokumuntu esiswini? Kuba into yomndeni, ake ngicacise nje, kuba into yomndeni lowo osuke uthinteke ukuthi kuyaziswa ke umndeni wonke ukuthi uMasibanibani noma uNdlunkulu uSibanibani kuzokwenziwa usiko oluthile okuthiwa ukufakwa komntwana esibelethweni sakhe ngesizathu sokuthi akanabo abantwana bobulili obuthile, akanabo abantwana babafana, bese ezongeniswa ke afakwe ke kuqhutshwe lolu siko. Kodwa nje njoba ngicacisile ukuthi kwenziwa kakhulu uma ngabe bungekho ubulili kuleyo ndlu. Kodwa ke kwesinye isikhathi ke umuntu wesifazane uma eganile kuyenzeka ukuthi kube khona izingane zomyeni wakhe ayithole ngaphandle. Lezo ngane uma ngabe seyibuya zizohlala ekhaya ziba izingane zakhe, kwesinye isikhathi zibe izingane zakhe, kungabi bikho lolu siko lokufakwa esibelethweni ngoba lolu lubucayi kakhulu, kusuke kwenzelwa uma ngabe bungekho ubulili kulowo mama noma kulowo ndlunkulu lobo obusuke buzofakwa esibelethweni sakhe. Gqirha, ingaba kungami nemiphumela enjani kwityala eli liqhubayo lesihlalo sobukhosi ukuba kufunyaniswe ukuba inene inkosana uSimakade ifakiwe esiswini? Uma ngabe kuukuthi wafakwa esiswini, ayikho into eyiphutha. Ngiyacabanga ukuthi umndeni wonke wasendlunkulu nasebukhosini bakwaZulu ungabe unabo lobo bufakazi bokuthi kwenzeka ngesikhathi esithile, kwenzeka nini, ngoba izinto eziningi ikakhulukazi ezithinta ubukhosi ziyaqoqwa futhi basekhona nabadala bakhona endlunkulu. Kodwa ke uma ngabe afakwa esibelethweni
sendlovukazi yakwakhangela amankengane. Lokho kuchaza ukuthi ke uyindodana yakhona kwakhangela amankengane, kodwa akasoze aba indodana yokuqala endlovukazi uMantombi Zulu, ngenxa yokuthi uvele unabo abantwana besilisa. Ngakho ke yona ndlela okwenzeka ngayo uma ngabe efakwa esibelethweni akazukuba umdala kwakhangela amankengane, ngoba kwakhangela amankengane bakhona abantwana besilisa abebezalwa abavele bezalwe indlovukazi uMadlamini. Gqirha Mazibuko, ininzi ingxoxo ininzi nento ethethekayo ngobukhosi benkosi uMisuzulu. Ingaba xa sithetha ngendlela eswintini sakwaZulu ekwenziwa ngayo, ingaba kwalandelwa indlela eyiyo ekutyunjweni kwekumkani esesihlalweni ngoku? Ngizochaza ngokwesintu nangokwenqubo yesizwe samaZulu ukuthi angizukubheka ngokweso lasentshonalanga nangokweso lemthetho okuyona esibusa izwe. KwaZulu inkosi ngesikhathi okuyena ozoba inkosi kuba nezinkomba eziningi ezehlukahlukene, mhlawumbe kusukela kufikeni kaNdlunkulu lowo ozoba indlovukazi okuyena ozoba umama wesilo esiyozalwa. Ngikhuluma ngezinto ezinjengokuthi uma ngabe kuqalwa ingxoxo zamalobolo ziqalwa kwaziwa ukuthi njengoba lona ke kuyena oyoba umama wesilo, kumele isizwe kube yisona esikhipha ilobolo lelo ukuze kucace nokuthi lona ke ulotshelwe isizwe ngoba uzozala isilo noma uzozala ingonyama yesizwe. Izinto iqala nje kwase eqaleni kokuthi lowo ozoba indlovukazi afike noma ozozala inkosi afike. Nasekukhuleni ke bese uthola ukuthi kuba nezinto ezenzekayo mhlawumbe ezifana nokuthi inkosi phela ozoba inkosi uyafihlwa, ngoba siyazi ukuthi ngokomlando bekuyaye ukuthi lo mhlawumbe uthola ukuthi obekade ezobekwa beyinkosi mhlawumbe uthola ukuthi useyabulawa ngenxa yokuthi mhlawumbe sekubonakala ukuthi ukuphi afihlweke, kodwa nje kuba khona indlela ezithile ezilandelwayo nezinqubo ezilandelwayo ngokwesizwe nangokwesintu nangokwasendlunkulu, bese ke kuze kufika ke leso sikhathi ukuthi ke useyabuthatha ukukhosi. Gqirha Mazibuko, bendingathanda basiqhubeke sixoxe ngalomba, kodwa ke ixesha lutshaba. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ngiyabonga kakhulu Nadia nabo bonke ababukeli. Enkosi. Sibabe ngazo zozibini kuGqirha Mazibuko ngokusikhanyisela ngalentseni. Yaye sithembe imini yakho iza kuhamba kuhle, ungadinwa nangenye imini. Mawethu masikhawuleze sithi tsi evenkileni.